lapini itu milik power saya di rumah sana ini kini ulang ke lain cengsi bagi lain itu nadap itu rong tinda di divisi Village Development Council apa tak itu maka sensas ting lah ben government ka sensas kaciton tiap tak masuk ke kaciton dia apa cimbarnya kasi milik blok video kayak dia nomor kaciton kamu masuk citong det lagi alang sistemnya lah kaduk kami officially dokumen kaduk kami pangnilai si council long sistemnya alang di pun balik silang cakap dulu masuk judet perfect gitu maku lah council autonomous council pen nakeron itu kasumari lo ating pen rong keconghi gua kang hu punon alu suki en punon pinam ke du punon la kadu ko ke chok chi ke li jamdi thakalong an kang sai ponja pandu kasumari lo book ta dulu la pen case ki pinangji la bangsang dengan stami tuman restart pakni dulu nomor 5 case restart dulu la sorry sama ting du sinon ke arong tin par dimo angkang pi stami la so kang sai kasumari lo ting du kalau sa aluta na palesi ni du puthot mile bhavata kechiron nili bhavara amai long itu la rongosara kangsai nanya aron ating pen labangso alu nili tum pan kangsit penang tidur sepini nili tum ada nili cupihola penste dolong sinon nili tum ceron bom labangso ceron rea prang setemi tetawada batu kepen nili tum nili development block video kai pial pham chitong lamsi nili tum situla rongosar pen nili tum sensas la tvdc aputhak itu sensas alo sitamini tum tibajir dam lo chingki sethan nam lo asal taka sethan long sitamini tum mesen pen video by dos sitamini tum kan mesen alam chakna pidung hal dak judet pen sa ku puthon nili tum na makso lo bini non cheron pon bom lanvel abangso alu keron lo divisi aketap tiron pon lo ladak nili tum karbi ronga saramai mane karbi customary lo arona tengpen nili tum situ ladak rong arlo ini cingwai cingsai puni sidami labang suarona teng kasi noni itu cingsai pun mo asoron ni tum han alu dulu asoru sini noni itu coba Tadi lah bangso alu kana ni ke pini council kan lama. Oh council pen karbi ang tu mas council pen sih labang soro nang lo customary lo aron teng kan noni itu cingsai pun mo